fell-awen i tikkelt nniḍen, aql-aɣ daymen d Nna Nwara n At Uberqa. Azul fell-am a Nna Nwara. Azul, ansuf yes-wen, lɛeslama-nwen. Ad teččem ass-agi tiɣrifin n udrar Seggan. Tiɣrifin n Nna Nwara Uberqay deg udrar Seggan. Akal amellal, asɣar ugawal, azir, tayda. Kullec. Kullec, dagi, wagi dagi i yellan. Yack-it dagi, yerna atan ulac iṭij, ass-agi yeḥma lḥal. Iṭij-nni iruḥ, atan ack-it kan yelha kan. Yelha, tameddit-agi yelha, yebbuḥra lḥal. Yebbuḥra, isɣaren. Agama ack-it ayenni. Ternuḍ isɣaren? Nernu isɣaren ad yeḥmu. Yani yebda yettraḥ-d a Nna Nwara. Ttraḥen-d yesɣaren. Ana, ad nettru cwiṭ. Iban. Arwaḥ a Ɛmer, arwaḥ syagi, qerfuṭ-itt ijeǧǧigen, arwaḥ a mmi. I wumi tefkeḍ ijeǧǧigen-nni? I nanna-k Nwara? Ay qqar-as nefkeɣ i Nna Nwara. Ṭṭaḥ-as-iyi, mi lɛali, iḥemmel-it. Tḥemmleḍ-iyi s ṣṣeḥ. Tḥemmleḍ-tt a Ɛmer? Ḥemmleɣ-k. Tḥemmleḍ akk tigad i d-nettawi akken, neɣ ala? Akkit? Ṣaḥit. Ur necc ṣṣabun imsisker-agi, ad t-nḥukk akk, ad t-nwenneɛ s tfelluct-agi n tmurt-agi. N udrar Seggan. Lḥelfa-agi, dagi i d-lul, dagi i d-mɣi, ad nger tiɣrifin-agi. Ass-agi ad ibnin akter yella Dda Musa. Wagi yerẓa salim ass-agi. Amek ara d-iwet wedfel taswiɛt? Ɣas ma yewwet-d, ɣas, yaxa Dda Musa. Ɣas ad d-yewwet wedfel. Agad, aql-i heggaḍ adfel. Amɣar-iw ixḍa-yi akk lecɣal-agi. Ala taqbaylit, neḥwaǧ-iken irkel. D winna. Taqbaylit. Imi iḥemmel taqbaylit, ilaq ihi ad yehḍer. Taqbaylit, iḥemmel ad inezhe taqbaylit. Kra iḥemmel ad inezhe taqbaylit. Ihi, a Dda Musa, nekkni tḥemmleḍ, nekkni aql-aɣ ɣef teqbaylit i nteddu. Ah, Rebbi ɛzizen ara iḥemmel taqbaylit. Kkes-iyi à part taɛrabt. Ayen d-ixleq Rebbi ar ddunit akk ḥemmleɣ. Ḥaca aɛrab. Ad nwali, tura ad nwali a Nna Nwara. Amek a Ɛmer, iɛǧeb-ak lḥal dagi? Ack-it, yak. Ad tɛerḍem tiɣrifin n lexla, ata. Ad nwali ziɣ. Ur teččim ara tiɣrifin di lexla? Leɛmer tent-teččim tigad-agi. Ad d-ffɣent d tibninanin. Ncallah. Ayɣer? Ad dehnent s uzemmur-agi, ata s zzit-agi n tmurt-agi. Atan d tafsut ayen imuqel kan. Ama ack-it ijeǧǧigen, a tamurt, tamurt n Leqbayel ack-itt. Ad nqerreb ciṭuḥ ihi a Nna Nwara ad tt-nwali. Twaliḍ akken tberrec. Ayi. Wali-tt-id kan mliḥ a yelli. Wali-tt-id s ṣṣeḥ. D timberrect. Ɛmer, tḥemmleḍ tiɣrifin? Tigi tḥemmleḍ neɣ d les crêpes-nni nxeddem akken sɛant confiture? Sûr? Tigi. Ṣṣeḥ Ɛmer, tigi tḥemmleḍ? Lekdeb. Ɛmer, tḥemmleḍ tigi neɣ alini d ṣṣeḥ? Normal kan. Ass-agi ad teččeḍ nanna-k Nwara, yak. Ixir adrar Ɛmer neɣ xaṭi? Adrar ay uccen. I tura sskeṛ ad sen-txedmeḍ après, yak? Nxeddem zzit, nernu sskeṛ. Sskeṛ iban. Win yebɣan ad yečč sskeṛ ad yečč. Win umi t-yekkes Ṛebbi, aḥlil. Ad yeqqim. Nekkni yekkes-aɣ Ṛebbi aṭas-agi. Ad ɣ-yester Ṛebbi deg ubrid. Ncallah. Sskeṛ tura nuyes-it. I tura. Medden akk, wa icab wa iɛab akka. Tura qrib 20 sna ay deg wasmi sɛiɣ sskeṛ. Ttḥadar kan daya tazmert. Tazmert n tzemmurt am yeqqar. Tazmert n tzemmurt am mi taɛbuṭ i keččini. Ṭiḥ-as-iyi Ɛmer. Ncallah. Ɛad acu i yi-menna? Tazmert n tzemmurt. Ttberrijent dqiqa, a Nna Nwara. Ttberrijent imsisker, ɛad aḍu. Ɛad aḍu, ameɛna tana. Taqessult-agi tamelḥant. Taqessult-agi daɣen. Axi tihenna. Anta deg-sen? Llant teɣrifin. Tagi n lqahwa, yak? Taseksut-agi. Axi, llant teɣrifin. Acki-tt ayenni. Tagi qqaren-as tamduḥt. Tamduḥt. Baqi taɣrift ihen tif tagi. Baqi simmal. Amek a ddeɛwa Ɛmar, ad teččeḍ? Lɛali-tt. Akka, d tagi d tudert n Leqbayel zik-nni deg berra, ɣas d asemmiḍ, ɣas d iṭij, meɛna ttemlilin twaculin, ḥekkun, ttaḍsan, ḥekkun-d urfan-nsen, wa ad ittekkes ɣef wa. Ass yecban ass-a, akka, iglawayen neɣ les portables, tiliẓriyin, les télévisions, l'internet, les réseaux sociaux neɣ iẓeḍwa inmettiyen, kecmen-d s ixxamen, ferqen irkul imdanen. Imɣaren ur ttemlilin ara wagar-asen, tarwa-nsen ur ẓerren ara imawlan-nsen. Yebḍa-ten irkul lweqt, tebḍa-ten tɣerma n wass-agi. Meɛna tikwal akka mi ara d-nuɣal ar tignatin-agi n zik-nni, nessaram ad d-tuɣal tudert n Leqbayel ass-agi, ad tezdi lxawa gar watmaten, u ad d-uɣalen akk ɣer teqbaylit-nsen. Attan tberrez acki-tt a Newwara. Tesɛa ṣṣifa. Temxalef a Nadiya. Amer ahat di les toilettes nexdem, ur teffeɣ ara akka. Ɛas? Acki-tt. Tberrez akk. Cwiṭ n zzit, cwiṭ n sskeṛ. Ih. Agi d ṣṣeḥ. Atan Dda Musa akked Ɛmer ihi tetten tiɣrifin. Amek a Dda Musa, lhant kra? Lɛali-tent. Imi n tmeṭṭut-ik neɣ ṣṣeḥ lɛali-tent? La, la, lɛali-tent. Ruḥ. Di lexla i lɛali-tent, lmuhim di lexla, en plus daɣen i wennɛent. Wennɛent. Wennɛent aɛrak, ffɣent-d i tsemmu, sɛint ara ayen-nni qqaren akken amɣar-nni n zik, inti keččmen akken i kecmen. Kecmen-t umɣar. Sɛint ara amɣar. Tagi ur tt-ikcim ara umɣar. Lexla ur tt-ikcim ara. Ɛni mazal amɣar tura? Ad k-teqqar ulac amɣar tura. A Nna Newwara, ulac amɣar. Neɣ ayen ma mazal amɣar meskin ad yekcem. D acu-t umɣar-agi ɛni ikeččmen, ur fhimeɣ ara amek. Zik. Asmi netɛerkeḍ, ini ǧǧent, ɛerkent s taɣart. Ini yeffeɣ-d yiwen akka uqeẓẓul di tlemmast. Aman-nni i tettruḥun s iran. Yeqqur, ur zmireɣ akk ad t-tessefsiḍ. Ttekksen-t msakit, ta, ma tugad tamɣart-is ad tḍegger, ta, ad s-ternu awren ad teg d aɣrum neɣ d tagzart neɣ. Qqaren-as amɣar. Amɣar tura yekfa, yekfa lɛehd-is dayen. Nniɣ-as, xedmeɣ yiwen n usefru, nniɣ-as d tamɣart ur d-teddem tibṣelin. Yak tura beddlen leɛwam, yekfa uberbuc n temẓi, tekfa temɣart. Ihi dayen yekfa, tanemmirt. Kan am cwiṭ ččih neɣ nejmeɛ ar yelli. Ar yelli-m, daya, tanemmirt a Nna Newwara. I kečč a Dda Musa, d acu ad d-tiniḍ? Tiɣrifin-agi n tneɛdu yakk di lxaṭer akk, Leqbayel akk. Leqbayel akk anga ma llan, di lxaṭer Iwaquren. Kra n win i t-id-yuɛan di lxaṭer-is tiɣrifin-agi. Ncallah ad ɛerḍen akk ad xedmen akka tiɣrifin, ad uɣalen akka s idurar, ad temlili twacult, ad temlilin yimdukal. Ncallah ad tebɛen tajaddit. Tajaddit-nsen. Ncallah a Dda Musa. Ur ara yakk lecɣal-agi aqdim, ɛla xaṭer atan iruḥ. Iruḥ d winna. A Dda Musa, awal n taggara, ma tebɣiḍ akka ad tesɛeddiḍ sslam i warraw-ik, neɣ? Ad sɛeddiɣ akk sslam i warraw-nneɣ. Ad sɛeddiɣ sslam i Saɛid-iw yellan di Lkanada, akked Ǧamila, arraw-nsen. Akked Lewnis, atan di Ḥasi Mesɛud. D Kamal di Busɛad, akked Iwaquren akken ma llan, anga ma llan. Tesɛiḍ wi tettuḍ deg warraw-ik? Ṣaliḥa di Lbwira. Ṣaliḥa di Lbwira. Ih, Sabrina daɣen d wergaz-is, neɣ? D win Sɛid. Xaṭer nekk ur ssineɣ ara ismawen-nsen. Sɛid. I kemm a Nna Newwara, d acu ara d-tiniḍ? Nekkini arraw-iw ẓran neɣ ɛzizeɣ akk fell-asen, ḥemmlen-iyi mliḥ. Mi yi-ttwalin akk tidwilin-agi xeddmeɣ akka, ferḥen. Tessawel-iyi-d Sabrina ass n yiḍelli, yessawel-iyi-d Sɛid, nnan-d atan. Igerrez, igerrez maḍi. Ama d tislatin-iw ama, agarpun i tawḍent akk ayen bɣant, point lɛali. Ncallah ya Rebbi. Ɛzizit fell-i, ḥemmlent-iyi, ḥemmleɣ-tent. Akka, lɛali tagmat. Ur ḥsibeɣ ara nekk d tislatin. Nekk ur uɣaleɣ ara d tamɣart. Ḥesbeɣ d timdukal-iw. Akka xir, akka xir, tagi d taqbaylit. Akka xir. Ɛzizit fell-i, wellah ar ɛzizit fell-i, s ṣṣeḥ. Tanemmirt. I kečč a Ɛmer, amek? Ɣef anwa ara tsaleḍ? Rebɛa n tɣemmar n ddunit, lhant teɣrifin n Ɛmer? Kunwi d-yeqqimen yid-neɣ di rebɛa n tɣemmar n ddunit, gemmaḍ akin, gemmaḍ akka, nessaram teɛǧeb-awen tedwilt n wass-agi. Nessawal i tegmat, nessawal ad tezdi tegmat irkel n yemdanen, ad d-tuɣal tjaddit, ad d-tuɣal teqbaylit s annar. Gemmaḍ akin, gemmaḍ akka, widak i ɣ-d-yettwalin, ur ɣ-ttɣellut ara. Tekkit ɣef j'aime, tettkumuntim, tezzuzurem-tt i wakken ad twalin wiyaḍ. Tanemmirt-nwen s umata.